Di kota kecil Purlan, seekor kucing mungil bernama Milo terbaring lemah di rumah sakit kucing. Nafasnya pelan, matanya sayu. Dokter Luna, kucing abu-abu lembut, memegang tangannya. "Milo, kamu harus kuat ya." Milo hanya mengangguk pelan. Saat dokter menyiapkan suntikan penyembuh, Milo menutup mata karena takut. Jarum itu masuk perlahan. Milo meringis tapi tetap diam. "Tahan sedikit, Milo. Ini untuk membuatmu kembali bermain." Cahaya hangat menyebar di tubuhnya, tapi Milo hanya berbisik lirih. "Aku capek." "Kami semua menunggu kamu sembuh. Jangan menyerah." Dan perlahan, Milo membuka mata lagi, masih lemah tapi tersenyum kecil.